Nou bilten nouvel pour sa Lendi le 13 Septanm. Bonswar tou dimoun e byenveni pour swiv sa bilten. Nou demar avek bann gran tit. Dife in konpletman detri en lakaz dan rezyon Stevenson Delorme dan distrik St Louis apremidi. Pri bis dan Dimans e Koze Piblik pou aprezan 10 roupi olye 15 roupi parey ti'n anonse. Se Minis pour Transpor ki'n anons sa sanzman e in osi dir ki fixed penalty pour lofans parking pou aprezan 500 olye 1000 roupi. Lapolis in dekrir konman alarman sitiasyon trafik bloke lo semen Mont Fleuri dan bomaten apremidi e in dir ki lotorite konsernen i bezwen rod en fason pour amelyor sitiasyon. Touzour dan nouvel, Air Seychelles in ganny 21 zour avek lakour pour li kontinyen negosyasyon an deor lakour avek bann bondholders ki pe demann sa lakonpannyen pour pey zot 76 milyon dolar. 533 etidyan S5 bann lekol Leta lo Mahé i ganny premye doz vaksen Pfizer ozordi. Nou al lo bann detay aprezan. Dife in detri en lakaz konpletman dan rezyon Stevenson Delorme dan distrik St Louis. Dapre rapor, sa dife ti'n konmans pran dan 4 er apremidi. Lekip servis tenny dife ek sovtaz ti deplway trwa masin, nef zonm pour lit kont sa dife e anmenmtan sov bann lakaz ki ti ase pros avek sa enn ki ti pe brile. Propriyeter lakaz, Msye Daniel Ghislain, ti reste la ansanm avek son garson. Nou pou pas en reportaz lo sa size en pti pe pli tar dan bilten. Gouvernman in revwar son desizyon konsernan logmantasyon pri tiket bis ek fixed penalty pour bann lofans trafik. Minis pour Transpor in anonse ki pri tiket bis dan Dimans e Konze Piblik pou aprezan 10 roupi dan plas 15 roupi parey ti'n deza anonse. Kanta fixed penalty pour bann lofans trafik ki pe ogmante pour vin 1000 roupi, pour lofans ki annan pour fer avek parking, sa in redwir pour vin 500 roupi. Sete le 1 Septanm ki Konsey Minis ti diskit e aprouv logmantasyon dan pri bis e fixed penalty pour bann lofans trafik ki pou pran lefe apartir mwan prosen, le 1 Oktob. Nou a rapel ki dapre lanons, pri tiket bis Lendi ziska Sanmdi pou sorti 7 roupi pour vin a 10 roupi e dan Dimans e Konze Piblik, pri pou mont 15 roupi. Kanta fixed penalty pour bann lofans trafik, sa pou sorti 200 roupi pour vin 1000 roupi. Swivan sa lanons, in annan plizyer reaksyon sorti kot manm piblik, bann ki servi bis zot menm e osi bann drayver, kot laplipar pa ti an faver sa bann desizyon, sirtou logmantasyon pri tiket bis. Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, in dir ki swivan sa bann reaksyon, gouvernman in revwar son desizyon. Premyerman, konsernan pri tiket bis dan Dimans e Konze Piblik. Nou'n pran konsiderasyon tou bann komanter bann manm Lasanble Nasyonal ki zot, zot ti'n fini diskit avek zot bann constituents. Nou'n pran kont osi bann komanter bann manm piblik, medya, legliz, e mon'n apros Cabinet avek Prezidan. Dan Dimans, i annan apepre 9400 pasaze ki dan bomaten ant 9 er ek midi i pran bis, e nou konstate ki laplipar pe al dan legliz, bann kretyen. Alor nou pran sa an kont konman enn bann fakter mazer pour retenir pri bis, spesyalman Dimans ek bann public holidays ki enkli Nwel, pour fer li reste 10 roupi. Ti'n ganny dir ki desizyon pour ogmant pri bis i akoz finans SPTC pe kontinyen deteryore e i pou osi permet SPTC pour kapab anmas plis larzan e redwir depans lo gouvernman. Minis Derjacques la in dir ki sa rediksyon pri pou vin 10 roupi dan Dimans e Konze Piblik, parey pri bann lezot zour lasemenn, i fer ki SPTC pou perdi apepre 3 milyon roupi par an. SPTC in fini fer progranm restriktirasyon ki pe fer en savings 8 milyon roupi. Alor, enn, i pou kontinyen avek son progranm reform. Apre, de, Minister Finans pou bezwen absorb en pe dan sa 3 milyon e rod bann priyorite ouswa kot i mank priyorite e align sa avek bann kou pour SPTC. SPTC pou gannyen son 27 milyon roupi ki'n demande pour sa lannen. E nou pou ed SPTC pour lannen prosenn, So, mwan mon le emphasize ki olye donn SPTC apepre 90 milyon roupi, SPTC pou ganny apepre 40 milyon roupi, alor pou annan en savings apepre 50 milyon roupi larzan tax ki pou al kot SPTC. SPTC li menm li, i annan sa kapabilite, avek bann teknolozi ki annan ozordi, pour li kapab sanz son pri fare from one to another quite en notice ase pre. So, nou'n pare, nou ti'n travay bokou lo nou cashless solution. SPTC deza annan son bann platform ki egziste, ek son ticketing solution. E alor, in pare pour li absorb sa bann pri, absorb sa bann model ticket, e pour li kapab al full-fledged 1st October. Zis parey pri tiket bis, Minis Derjacques in dir ki gouvernman in ekout reaksyon ki'n annan lo logmantasyon dan fixed penalty pour lofans trafik, e la in annan desizyon pour redwir kou pour lofans ki pou annan pour fer avek parking pour vin 500 roupi. Enn bann rezon osi ki nou'n vwar ki sorti 200 roupi pour vin 1000 roupi imedyatman, ler gouvernman pa ankor met an aplikasyon ase parking pour Victoria, i pa rezonnab. Alor, ler piblik in montre nou sanmenm sa, ki anler zot forse park dan bann landrwa, ki ou kapab fer, se fer li pli rezonnab, e fodre gouvernman i akseler son progranm pour kree ase parking space. I annan bann proze ki nou pe konmans konsantre lo la. Ti annan ki ti lo latab avek gouvernman oparavan, selman la nou bezwen revwar, esey met an aplikasyon bann proze, par egzanp bann multi-story parking an vil. Pa direkteman dan sant, selman nou pe esey rod en landrwa dan zis an deor. Nou'n identify de trwa site, selman nou pou bezwen en master plan e nou pou bezwen bann road engineers dan transpor avek dan SLTA, avek dan planning pour nou vin ansanm. Sa unit in fini konmans konsilte e Prezidan i involve ladan pour li get Greater Victoria Master Plan, e sa i enkli bann multi-story parking space and construction. I pa neseserman ki pou ganny funded zis par gouvernman, nou pe mazinen si sekter piblik, prive i kapab antre ladan. Lo kestyon konsiltasyon avan pran sa bann desizyon, Minis Derjacques i dir ki sa bann konsiderasyon ki'n ganny pran la i zisteman akoz konsiltasyon ki pe ganny fer avan lalwa i vin an fors. Sa ki nou'n fer, anefe, i sa konsiltasyon. E sa lalwa pa ankor gazette, i pou ganny gazete pour vin operasyonnel le 1er Oktob. Alor, i pa an retar, i dan en faz, dan son bann faz kot nou pe al fer en aksyon pli konkret. Alor, wi, mon'n konsilte, e nou'n konsilte depi avan, e la avan i vin lalwa, mon'n retourn kot zot, e kot Lasanble, mon'n konsilte ankor, e mon'n fer sanzman. Mon anvi emphasize ki nou'n fer sa legzersis, alor pour redwir pri bis, e nou'n retir spot fines pour parking, akoz nou en gouvernman ki ekoute. Alor nou dan en demokrasi, nou pe gouvernen avek popilasyon i pran par dan zot pei, dan tou aspe piblik, e nou'n pran tou sa la an konsiderasyon e nou'n revi sa de fees. Lapolis in dekrir konman alarman sa sitiasyon kot semen i preski paralize dan bomaten ek apremidi akoz konzesyon trafik lo semen Mont Fleuri. Zofisye ansarz seksyon trafik, Asistan Sirentandan Antoine Denous, i dir ki zot an kontak avek bann lotorite konsernen pour sey amelyor sa sitiasyon ki'n konmanse en semenn pase. Sitiasyon lo semen Plaisance ver 7h30 bomaten. Trafik ti'n bloke depi dan zanmerant Court Roche Caiman, tout an desandan highway, roundabout pour desann anvil, e osi pour al Mont Fleuri e Plaisance. An desandan La Louise, en pti pe avan 8 er, sitiasyon i preski parey. Gran laliny trafik pe desann tre dousman. E par ler i ariv kot roundabout Plaisance, la ankor en lot laliny trafik. Sa trafik bloke in konmanse apepre en semenn pase e i ant 7 er a 9 er dan bomaten. Mon krwar in ler pour pran en ka, mon a get ladan akoz mon problenm, en ta problenm akoz en ta retar, la deza mon apepre 10 minit mon la. E mwan mon kantite mon pou sorti la osi. Feeder timing ou ler, akoz si ou pe vin sorti dan bann ler koumsa, parey la mon ganny en pti retar la. Dan bann 7 er edmi a 8 er kar bloke. Savedir mwan, mon fer si mon sorti dan bann 6 er 50 koumsa, akoz de ki 7 er i sonnen, problenm. Zofisye ansarz seksyon trafik dan lapolis, Asistan Sirentandan Antoine Desnousse, i dir sa konzesyon trafik i tre alarman. Pour en sitiasyon ki'n vin en sel kou, i pe blok en pe partou. Mon krwar mon kapab dir ki avek louvertir lekol enternasyonal Mont Fleuri, i fer ki sa trafik i blok enormeman. E nou an kontak avek bann lotorite konsernen, nou an kontak avek Land Transport, nou rod en fason, si fodre zwenn ek sa lekol, gete si napa lot keksoz ki kapab fer pour ede, OK, ki sa sitiasyon i amelyore. E menm i pa kot letan nou pou bezwen pran en pe aksyon en pti pe pli serye si oule, kot ler nou pou vwar transpor ki pe antre dan lekol, nou sa, anndan kot son lekol in plen, nou pou bezwen anpes antre, fer transpor bouze. Nou met zofisye kot lekol Mont Fleuri, OK, i mars ase byen. E menm la nou bezwen pran en pe osi kot sa bout ki sorti kot Weeling, kot nou vwar osi tou i ede pour fer trafik bloke, pour nou fer trafik bouze. Akoz nou vwar pour dir, once ki laba la i bloke, e sirkilasyon antye i bloke. Nou vwar ki i annan kantite presyon lo nou. Zis mazinen, ou pe al lo semen 7 er bomaten, ou pe sorti kot 8 er kar, 8 er edmi. E prezan, i annan lafatig, i annan, ou pe ganny drayver pe dispit. Ke mwan osi mon ale pour sey ede. Konnen plis bokou lanmen, i fer ki nou kapab ede pour fer tou dimoun ariv kot zot. Me si zot ganny retar pour al travay, silvouple, i pa lapolis ki tor. Nou, nou pe fer tou ki nou kapab pour nou aranz sitiasyon. Sa sitiasyon trafik bloke dan sa zanmerant, i osi aparan dan ver 2 er apremidi. E nou pe zis mazinen ki si zanmen lekol gouvernman i al, tou manrmay i antre apre vakans, sitiasyon pou vin en pti pe pli konplike dan en sans, si nanryen pa ganny fer la sa staz, nou pou rezoud problenm. Bon, nou konnen lekol enternasyonal i annan en larantre deryer kot Roche Caiman, e nou ti ava dir kot Bois de Rose, sort of, nou ti ava dir bann dimoun servi laba osi en pe. E petet la mon ti ava dir avek lekol osi, lekol enternasyonal, rearanz zot fason fer, OK? Petet fer li dan en fason ki bokou manrmay i kapab servi sa baro ki lo deryer, lo Bois de Rose, petet fer bann pti manrmay vin bout devan, fer bann gran manrmay al lot kote, ki sa i ava tir en pti pe presyon lo Mont Fleuri. E nou, nou pou bezwen kontrol trafik, OK, anpes bann dimoun koup lo kote drwat, e menm kot sa semen, kot magazen Weeling, pour nou met zofisye la, ki ler transpor pe desann, pe koup anndan, nou kapab fer zot pase, sa ki pe sorti osi, ki nou ava ede pour nou rezoud en pe sa sitiasyon ki annan lo Mont Fleuri. Nou ti kontakte International School e zot dir ki pour le moman zot pa pou fer okenn komanter lo sa sitiasyon e ki zot pou koz avek medya pli tar. Kanta Departman Transpor lo Later, li, in dir ki pour le moman zot okipe e zot pou koz avek medya lo sa size pli tar. Apartir Lendi prosen, le 20 Septanm, bann motoris pou nepli kapab servi stasyon petrol Beau Vallon akoz i pou fermen pour en renovasyon konplet. Travay renovasyon i ekspekte ale pour apepre 4 mwan. Stasyon petrol Beau Vallon i annan 40 an depi ki in ganny konstri, e pandan sa letan, selman bann pti travay renovasyon ki'n ganny fer. SEYPEC in vwar li neseser pour fer en renovasyon konplet avek sa landrwa ki pou pran ant 3 a 4 mwan pour konplete. Ranplas tou bann mechanical installation, vedir bann tank anba later, ki deza in deza pas zot lifespan. bann tiyo, in ler pour refer. Nou le fer li as fast as possible, akoz nou konpran bann inconvenience ki pou koze pour en pe bann dimoun ki'n servi sa petrol station pour zot ganny zot bann fuel requirements. Apard servis karbiran pour transpor, sa stasyon Beau Vallon i osi vann boutey gas. Letan i fermen, bann zabitan sa rezyon pou kapab aste zot gas kot sa set lezot fourniser dan larezyon. Kanta bann maren, stasyon obor Bazar Bel Ombre pou kontinyen deservi zot. E i osi annan sa de stasyon petrol dan Victoria ki servis pou kontinyen reste parey. Victoria North, Victoria South is well equipped e zot annan excess capacity pour zot cope increase in demand letan nou pou ferm Victoria, sorry, Beau Vallon. Msye Hoareau i dir ki pandan sa semenn la, SEYPEC pe finaliz son swa kontrakter ki pou fer sa proze. Antretan, stasyon petrol Beau Vallon pou kontinyen ofer son servis ziska Dimans le 19 Septanm. PUC in dir ki in tir tou restriksyon konsernan delo trete. Sa i vin apre sa gro lapli ki'n tonbe wikenn ki'n ranpli danm Roson. Pandan bann dernyen semenn, PUC ti'n enpoz restriksyon delo akoz letan sek ki ti pe persiste e nivo delo dan danm Roson ti'n desann konsiderableman. Depi Zedi semenn pase, pe annan gro lapli ki'n ale ziska wikenn e sa in fer ki danm Roson in aprezan plen. Se pour sa rezon ki depi Zedi, PUC in tir tou restriksyon ki ti'n mete lo delo trete. Sa ti sitiasyon kot danm Roson Zedi e ozordi apremidi, letan nou lekip ti pas laba, lakantite overflow ti'n diminyen bokou, me danm ti ankor plen. Selman, si ou get sa nivo overflow, i pe dir ou ki sitiasyon i pa ankor rezoud. OK, akoz nou ankor still dan letan lasesres, me nou'n sanse nou ganny en pti lapli. Pour lemoman napa okenn mezir. Tou bann mezir in ganny retire. E menm pandan semenn pase, pandan son Lendi, dan sid, nou ti'n fini tir mezir. So, as ki sitiasyon improve, PUC pou tir sa bann mezir. Savedir, pe dir mwan si an ka lapli i aret tonbe, ki letan i retourn sek ankor, zot pou repoz ankor bann mezir? Yes, egzakteman. Akoz nou'n konsilte meteo osi. Meteo in dir nou pandan sa semenn, ziska ver Vandredi koumsa, nou pou still ganny en pti lapli. Selman apre Vandredi, petet dan Dimans koumsa, sitiasyon pou retourn parey ti ete avan. PUC i dir ki pa sipoze annan okenn restriksyon delo dan okenn landrwa, me par kont, si annan dimoun ki vwar ki dan zot landrwa zot pa pe ganny delo, zot kapab kontakte PUC pour rezoud zot problenm. Pandan sa semenn ki'n pase, in annan en konsiltan Franse ki ti pe travay avek PUC pour fer en evalyasyon lo danm Roson. En evalyasyon ki fer tou le 4 a 5 an. Evalyasyon i regard en pe sipor lo kote gos sa danm Roson, ki annan 20 tendons ki sa bann konsiltan i vini, zot evalye. E si zot bezwen sere, zot sere. Si zot bezwen las li en pti gin, zot las li en pti gin. Rezilta preliminer ki nou pe gannyen i ki bon, danm i an bon kondisyon pour operate. So, i en bon nouvel pour nou, ankor enn fwa. An sa ki konsern danm La Gogue, Msye Bristol i dir ki travay pe byen ale parey ti'n prevwar, e tou lendikasyon i montre ki travay lo sa danm pou fini an Out lannen prosenn. Nou kontinyen avek nouvel. Sef Ziz Ronnie Govinden in aprouv demann Air Seychelles pour li ganny 21 zour pour kontinyen negosyasyon direkteman avek bann bond holders. Se avoka Air Seychelles, Bernard Georges, ki'n fer sa demann letan sa ka ti pas ankour bomaten. Bann bond holders ti'n met sa lakonpannyen ankour e i pe demande pour li pey zot 76 milyon dolar pour lenvestisman ki zot in fer dan Air Seychelles. Avoka Audric Govinden, ki pe asiste René Durup, ki avoka bann bond holders, in osi aksepte sa demann pour donn plis letan negosyasyon pour kontinyen an deor lakour. Lakour in osi aksepte demann gouvernman ki le sel aksyonner Air Seychelles e ki son avoka i Joël Camille pour li form parti sa ka ankour. Sa ka pou retourn devan lakour mwan prosen. 533 etidyan S5 sorti dan bann lekol segonder Leta lo Mahé in ganny zot premye doz vaksen Pfizer ozordi. Sa i dan kad kanpanny vaksinasyon kont COVID-19 pour bann etidyan aze 12 a 17 an. Pour anmenn sipor e lankourazman pour bann etidyan, Minis pour Ledikasyon, Justin Valentin, in vizit trwa lekol bomaten. Cyril Dinan, dan S5 lekol segonder English River, i ganny son premye doz vaksen Pfizer, parey larestan etidyan son laz ki zot paran in donn konsantman. Plito mon protez mon lekor, e an menm tan mon pe protez mon fanmir, akoz apre ler mon fini lekol, mon dan lakour avek granmanman e granpapa, zot vulnerable, prezan mon war in bon pour mon protez zot, an menm tan protez mon lekor. Kylie Dodo osi, en lot etidyan S5, ti osi annan lankourazman pour son bann koleg. Pour mwan, en pe pli safe from COVID. Mon ankouraz zot pour zot al pran, akoz i pou ed nou dan lefitir osi. Pour Eliza Charles, lekol segonder Mont Fleuri, ki ti pe akonpannyen par son manman, Eliza i dir ki de ki ti'n tann lanons ki bann etidyan son laz pou ganny sa vaksen, i ti'n fini konmans met li pare. Apre pran sa vaksen, akoz lezot pei pe demann sertifika, so mon bezwen pran vaksen pour mon kapab travel. Apre osi pour protez mwan kont COVID. I annan lezot, i annan son granmanman, dizon, kot lakour. Prensipalman, i pour protez, akoz si li zanfan i ganny sa malad. So, mon pa anvi ki pour dir enn ki pli vye, ki en pti pe pli vilnerab, i kapab ganny sa malad konmsi, menm si in vaksinen. En lot paran, Michel Fred, ki ti'n vin akonpanny son fiy, i dir ki li osi in ankouraz son zanfan pran sa vaksen. E parey Minister Lasante in dir, pour zot prop proteksyon, pour son bann lezot koleg kot lekol osi. Apre pour nou dan lakour, antre nou fanmir, vi ki mwan osi mon'n pran, manman in pran. So, mon krwar i ava protez nou tou. Eski i ti difisil pour convince li pour pran sa vaksen, ou zot in bezwen fer counselling, kwa ki zot in fer? Wi, nou'n asize, nou'n koz ek li. Vi ki osi li en manrmay ki kontan travel, i pa le war avyon. E mon krwar i a bon pour li. An tou Sesel, dan bann lekol Leta, i annan 917 etidyan S5, e Minister Lasante i dir parmi 544 ti'n ranpli form konsantman, me 533 ki'n pran vaksen ozordi. Responsab sa trwa stasyon kot nou'n pase i dir, an zeneral, zot ase satisfe avek vaksinasyon bann etidyan, e zot pe demann bann paran ki pa ankor deside ouswa pe ezite pour donn konsantman pour fer li avek konsiltasyon si zot annan okenn dout. Mon pe ankouraz bann paran, sirtou bann ki dir zot pa pe pran pour le moman, ki annan problenm lasante, pour rod zot lenformasyon byen, klarifye, ankouraz zot zanfan vin pran vaksen. Akoz zanfan i pran vaksen, i protez zot, i protez zot kanmarad ki pa kapab pran, i protez nou popilasyon osi. Keksoz in run ase smoothly. Oke, ziska la, pour le moman, nou fini desfer trwa laklas. Tou keksoz pe deroule ase trankil. Nou pe ganny bon korperasyon avek staff lekol. E manrmay osi pe vini, sa bann ki'n donn nou consent. Mon ti a kontan parey bann paran ki pa ankor retourn avek zot form konsantman, ki leka, mon ti a voudre ki zot kapab retournen avek, akoz by ozordi ki nou sipoze pe ekspekte fer manrmay S5. Demen, nou annan S4 ek S1, nou pou war, nou pe pran sa, i pa vedir nou pa pou pik zot, si zot retourn ek sa form, me selman mon ti a kontan zot retourn ek sa bann form dan zot bann zour ki'n dir zot. Ansenyan sa bann lekol in ede dan lanrezistreman e asiste bann travayer lasante dan sa prosedir. Minister Ledikasyon i dir i pe met tou resours neseser dan sa kanpanny vaksinasyon kont COVID-19 pour ede remet sistenm ledikasyon lo en pli o nivo e rezoud sa problenm pour benefis etidyan e pei. Konselor lekol segonder Beau Vallon i dir lekol pe donn sipor etidyan ki annan serten lafreyer. I annan de trwa manrmay ki en pe per piki. Zot pa per pour pran vaksen zot, zot per sa piki. E la nou reasir zot an koz en pti pe avek zot. Oke. I annan paran petet zot pe mazin zot zanfan pou per oubyen pou panik zour pou pran sa vaksen. Nou le zis reasir zot pour dir i annan dimoun isi kot lekol ki pou la, ki pou koz avek zot zanfan pour reasir zot, e apre pou akonpanny zot ziska ler zot fini pran zot vaksen. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ki ti diriz en delegasyon kot sa trwa lekol segonder, Mont Fleuri, English River e Beau Vallon, pour zisteman montre sipor pour sa progranm. Sa trwa lekol kot mon'n pase, senserman, tou le trwa, keksoz pe byen deroule. Mon war napa okenn presyon. Mon war bann zofisye lasante avek bann ansenyan kot lekol, bann travayer lekol, tousala pe fer zot bout. I annan briefing ki'n ganny fer e bann dimoun pe fonksyonn dapre parey zot in ganny dir pour fer. E sa pour nou ledikasyon i tre enteresan. E ou'n war bann paran ki'n vini avek zot bann zanfan pour siporte. E sa i byen. E i annan ki pe pran zot zanfan la, pe al avek dan lakour, i annan mon krwar zanfan osi ki pe reste. Pour note ki demen se tou bann etidyan S1 ek S4 lekol Leta ki pou ganny zot premye doz vaksen. E lo size lakantite ka COVID-19 ki annan dan pei aktyelman, i annan 535 ka aktif sa maladi. Sa i 509 ka lo Mahé, 21 lo Praslin e 5 La Digue. Lakantite ka lanmor i reste 110. Depi ki sa viris in detekte isi, an tou 20 748 dimoun in ganny enfekte, parmi 20 103 in rekipere. Lo size lakantite ka COVID ki pe raporte, transmisyon lo nivo kominote i kontinyen persiste e ka i kontinyen raporte dan tou distrik. E an mwayenn, anviron 50 ka sa maladi pe rekorde par semenn. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, pou prezant en private notice question ler Lasanble i repran son travay demen bomaten. Sa kestyon i konsern sa ki dirizan lopozisyon i dir i en size enkyetan kot en bon pe staff pe demisyonnen kot Seychelles Fishing Authority. Minis pour Lasante pou osi dan Lasanble pou reponn plizyer kestyon lo en varyete size ki annan pou fer avek lasante. Sa i enkli respe pour bann mezir lasante pour sofgard relansman lekonomi, lafyev dengue, obezite parmi zanfan e lezot ankor. Apard sa, Minis Peggy Vidot pou osi reponn en kestyon irzan konsernan lopital Praslin, osi byen ki en kestyon san notis lo size vaksen COVID pour zanfan. Pou osi annan trwa mosyon. Kat dimoun in pas devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal, TRNUC, ozordi. De sesyon bomaten ti an prive. Premye sesyon piblik apremidi ti en konplenan, Abdul Majid Aswad, i ti koz par Skype depi Langleter. I ti rakonte koman, dapre li, son drwa in ganny vyole kot in ganny met dan prizon Grand Police san rezon valab pour plis ki en fwa. I dir son premye arestasyon ti an 1998, letan i ti sorti travay koman en stevedore e i ti pe al se li Roson an pasan par Corgat Estate. Zot pran mon triko, zot anvoy lo mon latet, zot dir mon triko anler konmsi, zot fer pas lo mon latet. Konmsi la parey ler ou pe tir ou triko, selman zot pa tire. Apre, ou triko i ariv par lao ou latet. Zot blindfold mwan konmsi mon pa war kler. Apre sa, mon pa war kot mon pe ale devan mwan. Zot pez mon triko anler par lao mon latet koumsa. Zot desann all the way ziska kot dip konmsi. Apre sa, mon pe get zis dan pti par lao mon triko. Dapre zot, ou sipoze konnen akoz ou la, non? Zot pa dir ou nanryen ki ou'n fer zot. Zot pa dir ou, zot in enteroz ou lo bann lezot keksoz, lot dapre zot. Konnen, ou sipoze konnen ki ou fer la, ou konnen. La, ler mon'n la dan kaso, la Grand Police, zot in dir, oke, zot pou larg mwan. Lanmen bomaten, konmsi zot pou al larg mwan. Met mwan dan en transpor larme ankor. Ti annan sis solda ladan. Apre, ler pe larg mwan la, dir mwan koumsa, mon pa le anmenn li kot mon reste. Konmsi zot le konnen kot mon reste, pour ler zot bezwen ou, zot kapab vin pran ou konmsi pli fasil, konmsi dapre zot. Dezyenm konplenan ki ti pas devan TRNUC apremidi ti Gilly Marengo. Li ti rakonte koman in ganny arete e bate a plizyer repriz e ganny kondannen 5 an prizon Grand Police pour sa ki i ti konpran pli tar ti pour alegasyon trafik drog ki ti annan kont li. TRNUC pou repran son travay demen bomaten avek bann sesyon prive, bann sesyon an piblik pou konmans 1 er apremidi. Lapolis in raporte ki en fiy 15 an, Santasha Norris, in kit lakour son paran Barbarons depi Vandredi pase e ziska prezan zot pa konnen kot i ete. Lapolis pe demann nenport dimoun ki konnen oubyen ki annan kek lenformasyon kot sa fiy i ete pour pran kontak avek zot o pli vit posib. Zot kapab kontakte Kordgard Anse Boileau lo 4288110. Zot osi kapab kontakte sant komann lo 42 88 000. Lapolis in profit lokazyon pour fer rapel manm piblik ki en lofans pour kasyet en zanfan anba laz. Sa zonm ki lapolis i soupsonnen i responsab pour bann lensidan Anse Royale e Au Cap sa semenn in pas ankour ozordi. Ziz in donn lord pour li retourn ankour ankor demen. Antretan, lapolis pe kontinyen son lanket. Dan enn de lezot ka ankor, en zonm 44 an ki fek sorti prizon kot i ti pe servi en santans pour vol e kas lakaz, in repas ankour. In ganny rimann ziska Vandredi. Sa i an koneksyon avek sa ki lapolis in dekrir konman lensidan kot serten lakaz rezyon Mont Buxton, Union Vale ek Majoie. E parey nou ti dir o konmansman nouvel, i annan dife ki'n detri en lakaz konpletman dan rezyon Stevenson Delorme, dan distrik St Louis. Dapre rapor, sa dife ti'n konmans pran dan 4 er apremidi. Lekip servis tenny dife ek sovtaz ti deplway trwa masin, nef zonm pour lit kont sa dife e anmenmtan sov bann lakaz ki ti ase pros avek sa enn ki ti pe brile. Propriyeter lakaz, Msye Daniel Ghislain, ti reste la ansanm avek son garson. La kot lakaz Msye Daniel Ghislain ti ete, aprezan i zis en ta dibwa ek tol brile. Sa lakaz an tol dan semen Stevenson Delorme dan distrik St Louis in bril net. Zofisye lekip servis tenny dife ek sovtaz i kontinyen aroz delo pour fer sir ki labrez pa reste. Dife, dapre konpran, in konmans dan ver 4 er apremidi, sa i avan ki lekip servis tenny dife avek sovtaz ti ariv dan sa landrwa. Dimoun ki dan zanmirant lavil ti kapab vwar gro lafimen epe ki ti pe monte. Anefe, lekip servis tenny dife avek sovtaz i dir ki ler zot ti vwar sa gro lafimen dan rezyon St Louis, se la ki zot ti mobilize. Zot ti alors deplway trwa kanmiyon ek nef zonm pour konbat sa dife, e pli enportan pour anpese ki dife i pran dan lakaz sak kote sa enn ki ti an flanm. Madanm Anne-Marie Jérémie, ki'n temwanny sa lensidan, i dir ki vwazen in reisi tir enn de keksoz dan sa lakaz avan ki dife ti konsonm tou. Wi, mon'n al laboutik, mon'n monte ek sa msye, son met lakaz. Ler mon sorti dan laboutik, bann la i kriy dife, ler mon gete, mon war lafimen in fini monte, in ariv anler dan pye dibwa ki laba. Ler nou rod bann asistans, fire brigade osi pa'n pran en ta letan pour arive. Pa'n tarde fire brigade, zot vin ase vit konmsi. Zot in vin ede pour etenn sa dife, epi i annan bann dimoun isi, bann vwazen, sa lakaz ti pli pre ki la, sa lakaz ki la, zot in ede pour tir enn de trwa pti, bann pti necessities, pli vin konmsi dimoun i kapab servi, zot in pran zot met kot en lot vwazen laba. Letan ki sa dife in pran, i pa'n pran ta letan, zis nou tann po, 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 that's all. Msye Daniel Ghislain ti reste dan sa lakaz ansanm avek son garson. Ki mannyer ou'n konnen ti annan sa tel dife kot ou? Bon, mersi bann neighbors, bann vwazen, bann zabitan in kriy mwan garaz. Dir mwan annan en dife pe pran kot mwan, pe pete. Be ki ou krwar lakoz sa dife ki'n arive? Mon pa kapab konmsi dir, pour dir sa difil kouran, selman ler ou gete, sa difil kouran ki sorti lo poto, ler mon vini, mon war li pe fize, pe pete, pe spark. Sa gro difil sorti lo poto, sorti lo poto laba i vin la. Pe frote ek tol, pe spark bann gro boul dife, pe pete parey petar. Be la pour sa lannwit ki ou pe mazin fer? Pour sa lannwit, mon mazin dormi kot mon manman la, kot son lakaz blan, dan salon ater. Bann zabitan i donn lanmen ede pour anpes propaze. Mon vreman remersye zot tou. Donn lanmen ede pour pa brile zot lakaz dimoun. Zofisye servis tenny dife avek sovtaz ki ti ansarz sa loperasyon, Winson Laurence, i dir ki enn fwa ki zot ti vwar sa gro lafimen, i pa'n pran zot bokou letan pour ariv kot sa lakaz ti ete an flanm. Nou'n pran duty 4 er. Ler nou ti pe check nou appliance parey labitid, nou routine check. Dan enn nou zofisye in notis en lafimen anler dan visinite St Louis. E deswit nou'n deplas trwa masin. Nou'n arive, be ler nou'n ariv lo scene, nou war ki dife ti deryer lakaz. Pa'n pran nou bokou letan pour ariv lo scene, nou'n reach apepre 6 minit ler nou'n ariv lo scene. Ler nou'n arive, nou war dife deryer lakaz. So, me pa'n pran nou bokou letan pour ariv laba. Even ti annan en pe konfizyon trafik, nou'n ganny lasistans avek lapolis lo semen. Nou'n pran apepre 6 minit pour nou reach lo scene. Kantite letan in pran pour zot kapab met dife anba kontrol? Nou'n pran nou apepre 6 a 8 minit pour met dife anba kontrol. Apre 45 minit pour nou konpletman tenyen. Zot pa'n resevwar okenn calls, zot in war lafimen lo zot menm, zot in bouze? Wi, ler nou war lafimen, nou'n bouze. E apre mon watchman attendant ki ti lo duty la, apre 2 minit apre ki zot in ganny call ki annan dife, be avan letan nou ti'n fini ariv lo scene. Nou'n deplas trwa masin avek nef zonm pour nou atenn la scene St Louis. Pour le moman, nou pa ankor kapab konfirm okenn keksoz ki'n arive. Fodre nou fer investigation ansanm avek lapolis pour nou kapab determin egzakteman lakoz. Nou pa kapab zis vin lo en scene pour dir sa i koumsa, sa i koumsa. I pa mars koumsa li. Ok? Nou bezwen fer nou investigation, apre i donn zot lenformasyon. Lasesres ki annan, eski zot ti annan ase delo pour zot kapab konbat sa dife? Well, nou trwa masin ki nou al avek, wi, nou annan delo ladan. Selman sours delo ki nou sipoze gannyen lo semen, fire hydrant, i annan fire hydrant, be pour problenm ki delo i koupe dan bann distrik, nou ti napa delo lo hydrant, be nou'n servi delo lo nou trwa kanmiyon. Parey zot in trouve ler enn in fini, nou bezwen vin ranpli la kot IDC la, car park, pour nou kapab refill. Be selman kantmenm sa enn in vin ranpli, nou ti still annan delo pour nou kapab konbat sa dife ki pour nou met anba kontrol. E avek sa nouvel tris, nou ariv a lafen nouvel. Mersi pour ki'n swiv bilten. Bonswar.